Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na dau veitokoni tiko mai na kena volai na serekali ka vakau tiko mai na kena ga yaua ena nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM. Dua na kena na noda ivosavosa vakaviti. Qo eda dau kilai tani kina, ko ni guilecava, kila ni so e sa dau rogo vou tiko ena gauna nikua. Ia, meda, demani daru sa na guilecava, e? Serekali qo na ivosavosa vakaviti, Mister Bera, vinaka vakalevu sara na serekali e ciqomi tiko. Au vakabula tale tu ena noqu waqa bilibili, ena uciwai o Waima, ena qara na itasiri. Da mai vueta noda vosa, ka ni keda idivi, au na wasea e vica na ivosavosa vakaviti. Na turaga e sau ga nona lewa kei na vosa, ena dela ni uma qele ka kena ivotavota. Ni rokovi ga mai na nona vanua au loloma, e dau cavuti kina ni sa dui cagi ga ni toba. Ke vaqarai e dua na ka ena vuravura oqo, se mai wasa, maliwa lala, se ki na dela ni co, o qai tawa kunea rawa ka vaka ga sa dro, isa, sa sega ni raici rawa e dua na kena o. Na vale sega ni tara vinaka e mena siri, ni dau kena na iru vei ira era tasiri. Ke turu na delana mai na uca e mirimiri, ra dau kaya na qase ni vakarukunivi. E katakata vakurokava, isa, isa Jilo. Ni dua na ka e totolo, bula ni se teki vovou. Mate tale, sega na mawena vei kedatou, e dau cavuti gona kina na buka dolou. Ia ke dua na ka e totolo ka tudei ni laki tini, ka vakamawe tu yani me na qai kena idivi, ena vakaturuweli beka au lao au lili, buli kina na vosa ni vakala e kata na tiri. Ni o kania vakalevu na icoi e vakatokai, ka kana dina ko qai kania sara vakalailai. Kilai kina na ivosavosa rogo levu edai, vosota tavalequ, daru kana vakaiwai. Ko na velavela, madua, ka ko na mavoa, sa qai a tobo tu nomu ivunivuni ena noa. Mai tawa wale tu na nomu taga loaloa, cavuti vei iko ni sa vakatubu nona toa. Sa oti vakadua nomu kaukauwa mo galu. Ko na mai soro tu e matadra na wekaqu. Kua sara tale ni qai a teqa na vunitabamu, ni sa cavuti vei iko na kuvu nomu dravu. Tamata vucesa qo me nomu, rogoca. Tovolea mo vakasasaqa mo kila na oca. Kua ni sa buta ga sa qai mai levu oti loma. De tau vei iko na caca vakabokola droka. Ni ko kerei mo talai kina dua na vanua, ka ko kusa rawarawa beka kina nikua. Matalia na kemu iboi, talei duadua, vinaka saka na cavu vakadalo matua. Sobalei ko Yadi e mai vesuka na yaloda. Ko Tabusauriva ena maresa ni tolona. Musu donu ka balavu vu ni noqu domona, e kainaki ni vaka na ivana ni rogo voka. Ni lokuci na iloku ia ko vusi e suruta. Maumau noda nanamaki tu na lewe vuqa. Levu la na irogorogo kei na kena ituvatuva. Sobalei na loaloa e sega na kena uca. O ta kei na mo ni na dau rogoci rau ka muria matua na nodrau vono ni tatao. De ko vu ni tubu ni dra ni ko vuki veisau, rau na cavuta tu vei iko drava i wau. E ka bibi sara na vosa kece mai gusuda. Ni tukuni rau noda itubutubu ki tautuba. Ka me kua ni tale na ua de ra na cavuta. Ni lutu ga na niu, e lutu tale ki vuna. Sa mai tini botoi levu noda veiwasei qoka. Mo qai katona na ivunau volai vakaivola. Ena dreve kece sara na nomuni via tarova, ma bau tale qoi se Nadaku o Rokola. Meu tei cavu saka e ke kau sa lesu tale. Vueta na veivosa kei na kedra ibalebale. Era dau karona voli kece tu na noda qase, carasala tale tu kina oqo o Richa Vale. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka edaidai, vinaka vakalevu sara na serekali mai ciqomi rawa tiko ena kena yaua ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu tale ga na digitaka toka mai na Viti FM, vola na nomu serekali, email taka mai vei au Maria.